وكذلك, иштта, Даьла къахетам цу тӀа ца сац. الصدقات, сагӀаш да хьона. وقضاء الحاجات, наьха хьашт кхоачашдар да хьона. МоллагӀа наха хье вийхача, зоахалла вехе, дов дӀадаккха вехе, маслахьата вехе, саг веннача метте вехе, миччахьа наьха хьашт дӀадаккха хьо вахар, тахан вайна юкъе латташ дола хӀамаш да-кх уж. سبب في تكفير السيئات, вай во хӀамаш дӀадоадара бахьан из да. وغفران الخطايا, вай къиношта, вай гӀалатлонашта Дала гешт дара бахьан да вай вӀаший хьожаш хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من تصدق عن جسده, ший дегӀа тӀера сагӀийна хӀама дӀаденна саг, بشيء, хӀама цо сагӀийна делча, хӀанз дӀаара воаллаш хилда из, хьавоагӀаш хилда из, пӀаьраска бийса хилда, моллагӀа сагӀийна хӀама деннад цо, كفر الله تعالى عنه, цунна тӀера Дала цун къиношта каффарат дий, цун къинош дӀадоаду хьона, йоах. Хьал Ӏа сагӀа даларча хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Хьасанул Басрийчо йоах, Хьасанул Басрийчо, овлияашта саг ва-кх из: إن مشيك, хьо дӀавахар, في حاجة أخيك المسلم, бусалба сага хьашт кхоачашде аьнна араваьннав, Мухьаммад ваьннав, Къурайш ваьннав, Хьалим ваьннав, Макшарип ваьннав, моллагӀа наьха хьашт кхоачашде саг араваьннав. خير لك, дикагӀа да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, йоах. من حجة بعد حجة, цкъа хьажол даьчул тӀехьагӀа цхьаькхаза хьажол деш, хьо хьажол дел ахарал Далла гара дикагӀа долаш да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, аьнна, цу овлияс иштта жоп деннад цо. Иззал доккха да вай вӀашта юкъе хьашт кхоачашдар. Иштта Дала вайна даь дикаш латт, цу Даьла камоаршало, цу Дала вайна денна долаш дола дикаш вай сая даргдоацаш да. ХӀана Дала йоах вайга Къуръан тӀа: оаш дагардой Дала шоашта даь дика, цунна сая даргдац шо. Иззал Дала хоза къахетам гучабаьккхаб вайна тӀа. Вай вӀаший хьажарца а, вай сагӀа даларца а, вай ламазе дахкарца а, вай хьадеш мел долаш дола дикаш Даьла къахетамца цу Макка бахача нахага эггара лакхагӀа кхоачаш дола дика, из дика Дала вайга кхоачашду-кх. Дала дӀабахараш а, юхе дусаш дола вай а цу диканга кхоачашдолда вай.